Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sa pada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kadati ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kung mapakablawag iti nembag ang bigat, nembag aldaw na nembag ang oras, kada kaya amin nga sa kapada. Kumusta kaya amin nga sa kapada, pakishare iti programa tayo, dagiti madaman ngagbibuya, dagiti nakatune inin, pakishare, please. Kat padanan nyo papagayam kasalitaan, ngayon tayo ba sa itang amalam, itang bigat kapsat, kat pakasalitaan ni Carding, nga napoluan iti TL. Abbreviation nga TL. Alat ka sa ti TL? Timel? Ano? TL. True Love. Ano nga talaga ti True Love? Kasi ano nga mapanagdakan tayo ti napudnong ayat. Ni Carding, dito'y ipanagdag na no kasano ti kinapudno, ti panagayat na. Padaanan pa. Papagayam. Padaanan nyo. Papagayam mi. Sagodayin nga ti surat. Dear Manong Nemi, gagangay lang ti kasasaad iti panagbiag mi Manong Nemi, ngem makuna amarigrikat. Marigrikat kunak agsipud tanong balay, umapapal kami karigitay napintas ti balayda. Ngem, saan kami matkadi nga maslep nagtudo, na nagagat ni tatang nga mangkita, maglagda, dinapalubos nga dagtu ag ted no kasta nga pa nagtutudo. Numat bagyo Manong Nemi, hanlakit una nga napigsa ti bagyo. Saan ang naskan pa nga bakwit kami. Manong Nemi, kunada, may bilang ti pamilya mi nga marigrikat, ngam naragsak kami. Apay, gabuta sa amin pa nga napuutan nga nagapadatatang kininanang. No pa'y ni tatang kat makitaltalon. Ni nanang kat a plain housewife. Agtagibalay, Manong Nemi. Idinto tatalo kami nga kakapsat. Siyak ni Jenny kani Hasmin. Siyak ti nauna, siyak laing ti lalaki. No mangan kami Manong Nemi, samot ka din nga kurkurang. Umanay Manong Nemi, nga mabsug kami. Mapnag kami no anya iti idasar ni nanang. No anya idasar na tibigat. No adalining tang itlog, nga na itlog tinetib nga manok manong. Nga adamaten na kamatis, nga adasin na. Nga ingkam pangisawsawan, muno pangilaukan, muno kamatisan mi deta liling tang itlog. Kano manay maten Manong Nemi no adda detay
kinilnat wano salad nga rangaw ti kamutig nga isaw-saw mo met na ti buggoong ako na daw no saan ket ikam ti kamutig nga may palanet nga datay may kaniti buggoong ken kamatis ket no kas pagaringan tamat adda umay aglako iti ikan manong nemi tagumatang bat ni nanang nga iprito na nga napialang inoten ng isagpaw kasto ti klase ti panagbiag mi tumangan kami idauluan ni tatang ti ababa akararan wen awan iti mailamang pantay-pantay no mabisin pa ni ading ko ket adda pala si daek ket napsugahon ket kahit na may tibangan takuran king kuan si daen na ited ko kahit nangasawan manong nemi dadayawak iti urnos ti pamilya mi numampay marigrigat kami iti man nagbasak ti elementarya manong nemi syempre adu di kiti makapulpulapol agkabaranggayan kami kinimunet nagkaradwaran kami iti elementarya manong nemi ket idi adda kami iti elementarya da kami ti kasisingatan nga madlaw da pakid din nga bagbaga di kiti sutil nga eskolaan mi Narding Monet pinustahan tayo da kayo to tagasawa la apay ko naman ti kasta ket nakadagdag kayo kasla andan nagkinawatan nyo ket ni elementaryo tayo balaan nagtinulong kamin manong nemi ti assignment pasaremat papanak iti balayda kasla naon anyaman na tamat kada ginaganak kang kuana to bingkam nga rod nga madali kiti gundamay manong nemi nga ka magbasa tagasik isuna iti balayda manong nemi walking distance namin lang ket no kasta nga mapagka magbasa siyak ti mangbagkat jibag na sa kibinag pa Kaya adda makakita ka na kami, "Oy, ubing kay pelang anak ko. Hagbasa kay pelang, ang taabela elementarya." Umunay tumitlatan manong nemi, nga kinita kami kinimunet, saka maginisem manong nemi. May gidyat ti pamilya da munet, ken ti pamilya mi. Sementado manong nemi ti balayda. Adda TV da, adda pintas nga salaset da, adda pesteryo da. Nakarep da, manong nemi. Adamat kuryente di balay mi manong nemi ngem saan ka mga nakarep. Sopay, o matiras ken nga irep mi manong nemi. Kaya't nga sawen manong nemi na pimpindas ti kasasaad ti panagbiag da, ngamit da kami. No pay ad-aduda nga kakapsat. Mangup obisli na ngamin ni papangna sa damasit nga negosyo ni mamang na iti tiyandaan iti idiming. Dahil dati pagkakitaan manong naming napimpindas ti biyagda, ngiminita kami. Ngano kasta nga sa salita kam kinimunet, ano ti kayat mo itong pagbalinan, karding? Bukas anak itong mapagbasa danahan ng kintatang ko iti college, patinggak itong ti high school. Muna nung sangkit, agbasak to't vocational. Kompormento na. Sika mo net. Kahit ko't makapagturpos ti kolehyo. Kahit ko't agbasa sa siyudad. Kahit ko't agbaling nurse. O accountant. Mga opisina. Ano na pimpintas? Mga opisina o agente hospital. Depende ka, no, kaya mo. Pimpinas ti mga opisina niya, kaya ti bangko. Agbilbilang ti aduha kwarta. Kaya din naggraduar kami manong nami hindi elementarya, siyempre nagkaskolahan kami man ti high school. Ta ijay lugar mi, di barangay mi. At da barangay high school nga extension manong nami iti high school nga at ti sentro ti Ilimi. Ado ngamin manong nemi iti mangsakup kadatang eskwela. Dada ka manong nemi iti paset iti baybay, igid ti baybay. No may ti barangay mi manong nemi kata saan nga mismo nga igid ti baybay. Nga masakup kami kadatoy nga laod nga paset iti ili nga may consider manong nemi. Nga nasken nga maadan iti extension ti high school. National High School manong.
Tapos di kastagat saan kami nga marigatan pa nga mapan sa sentro ti ilimi nga mapanagbasa. Bale ang kaslaad adupay kay din manong nemi ti populasyon dito barangay high school ngem ti mismo nga main high school. Intultuloy mi manong nemi tiksinged mi kinimunet. Naging ka siyempre idiktawan kami ni 13, 14, 15 edita angayan min manong nemi ti junior and senior prom ako na Valentine's Day manong nemi. Dito yun nga pormal nga baga kinimunet iti I love you. As a friend? As a classmate? As a friend? As a classmate? As a sweetheart? Marik nam na itan? Marik na akon. True love, TL. Sigurado ka? Sigurado ka? Tinapod nung ngayat, aramitan na ti amin, may ipay na lang ti kasapulan ti patpatek na, di ba? Kahit mo sa wen, noon yaman ti kasapulak, itad mo, kaba ilaklaki di. No kasapulak ti kwarta, paitad mo, no talagad ti itad na nanang kindatang ko nga extra, laksid ka na ti itad na nga allowance ko, di itad ko keng ka. Uno saan kat, ore saan ako nga merienda, basta merienda ha. Ore, inuanda ko magatangi ka para kanya, saan ako nang gumatang, itad ko laing keng ka. Tapay, kwarta ka dit na patigkeng ka, munit. Kas pagarigan lang ko, nak. Baka di bagamot nga rupak ti kwarta karding No, ibaga nga tumapuak kay derdaraas tung palem. Ape ko mga tumbalag, ape ko matumapwa ka. Kisok kayat ko. Hindi Hindi kayat mo nga pakaragsakam, ape pakaragsakam no tumapwa ka, itirangkis kat matayak. Biyang mito matentag kat katawa manong nemi. Orated ko tibiyag ko. Nulakid dita, kasapulam katagbiyak ka. Kasta, iti kaarig na, munit, laglagi pandeta. Kasta ti kinapudnot panagayat ko rin ka. Ura itad ko tibiyag ko, para ken ka. Mas dawak met manong nemi no apay nga magawaat ko nagidiyay nga imbaga kinimunet, iti likudan nga nag-anus pa lang ti panunot ken puso. Ngayon datat pagkunak manong nemi nga nariknak idin, timakon ko nga true love. Nga para kinimunet. Samot unay nga iso ni munet tinapintas. Kanyak met, sana ba na siya timakuna nga gwapo. Gagangin lang mano. Dahil ngam gabo siguro ta, manipod grade 1, aging gana mano, naming adakam ti high school, nakadagdagkat kami. Tayo kung nada nga rodin, idadakam pala elementarya, tamudan kat adan nagkinawatan na giti puso. Valentine's Day, manong nami, naira nang isumat ti kaldawan, kanabihan, ti junior and senior prom me. Nga di itamit lang, kada itimat lang manong nami nga panangibaga kiti I love you ken kuhana nga true love TL, ti panagayat ko. Inaklunak manong nami ni munet. Isumat manong nami, iti inak panangi parik na ken kuhana iti first kiss. No pa apag depilaeng, apag timpilaeng di kiti bibig ko iti bibig na. Ay sumatida mo manong nemi, siyempre, iti pa nagsalami nga idesong batan na kon kat saanin nga tay kasla tay sala lang no kat inarakop ko na mismo. Naging narakop kami kabayatan nga dangdanggayan may tinapintas na samit romantic nga sunada. Nagraduar kami kanimuna ti high school nga addan nagkinaawatan di kiti puso mi manong nemi. Ti makadakas kat talaga nga pagpakawan na nanang kinitatang tasandak nga maibaon manong nemi nga mapagbasa iti college. Anti mabaling ko na tang. Gamanya nga ti ubrak. Mapanak madla sa syudad tapno ti kastakat agsapo lang ti trabaho sa jay.
Nawawaling ko lang irapin ti panagbasak to kas pagarikan. Ay nangarotisar ka mga trabaho sa di anak. Ado tang, ado. Iti panagbasak ti high school. Adamat vocational course iti eskwela mi. Adamat vocational nga subject mi. Kahit anang arti kurso iti adda ti high school ti vocational. Aggargar din. Wano ana. Agdaet. Construction. Nalayan ako ngagbatil semento. Nalayan ako nagigim ti kutsara ken na panagana mo datay Lena. Uwantang, amo ko nagpalitada. Kahit adal sakit pagbasahan ti vocational sa Jai Sudad. Kas pagarigan lang, di already gidya lang panagbasak ti vocational tang nang iti ikalikakom yung isakad. Alaw na nak. Alaw na mga sinapot Diyos. No saan lagi din nga hanlaki din nga dalapusan ti bagyo. Ito'y madama itang agdaw-daw nga pagay tayo. Mabalin nga makaapit tayo nga tama ti panakilin kita makaado tayo ti abang wano wapan nakabagi tayo. Noon to paglakwan iti irik akit nga sobra iti kanente ti makatawan akit so. Suntot aramate. Aramit to kaldeng. Tatang mait. Anang kalding. Ay, karding ko na kuma. Hala, no daduma saan nyo mabalikas ti R, agbalin nga L. So nga ti karding na nagang ko kit kalding. Nagpakadakang root kanyak ni Monet manong nemi idita mapanen sa di syudad. Numuna tagkasera sa jay, agawid kalpasan ti semestre. Sumarunok met. Umay ka man nagbasa? Haan. Sumapol at trabaho sa jay. No ditoy, no itiili tayo, mamalin na pagtrabahoan nita, ang awang kasmatla ti syudad. Kahit no, adakmat sa di syudad, di umay kapasyaran di eskwela yo. Uno saan, umay agpasyari jay pagkasaraam. Abag isuunay manumnemi nga adda umay agsapsapol iti sumrek iti construction manumnemi. Kaanakan kano ti kapitan di barangay mi manumnemi. Inbound kano manumnemi ti purman nga umay agsapol dito dagitikas kada kami ngagbalin nga laborer wano piyon. Nagaplayak nga dagos manumnemi kat syempre insaganaak ti amin. Inikandak nananang kinitatang ti pagpletek kan sa gabasit nga kwartak nga just in case nga sa pula. Nayunam dito anak awa. Nayunam, nagsweldukan ton. No saan mo nga ipawit, nayunam. Kung saan, mabalin mo tumatin tirapintag basa. Wandang, nang. Dinasken ka nagtatrabaho sa syudad. Nung nagtatrabaho agbasbasa ni Monet, di makapagkita kami. Itilikodan manong nemi nga nalapit pa lang ti bagi tagtawan nagpalay di running 17. Why? Ako mga pala mabalin manong nemi ako nada ng adumatin dita. Dagiti aura basbasa pa lang ti high school kat agyandan ti construction. Narigat man ngagpaiso manong nemi inan anusak. Di pagpintasan na, stay in kami, iti proyekto, uno project, nga kinontrata at kontraktor, ado kami nga umyan manong, stay in. Kaya gamot na siya ti kaubingan, manong nemi siya ti babaunan da, siya ti para luto, okay lang mo na. Masusurok mo't amin. Kaya no kasta nga rabii, manong nemi, adadig iti kundaway nga, praktisek, agsusuro ak. Kahit nangasawain, kahit kumanong nemi, iti alisto nga makasusuro iti trabaho construction. Di makabulan ko manong nemi, kahit siyempre no Domingo, day off mi met, iti awat ko ti sweldo, apakit garawatak mo na, mapanak mo na nagpaspasyar manong nemi. Sinapul ko manong nemi di pagkasaraan ni Monet. May isa nga dorm. Da guardia man. Sir,
Mabalin tek pasyar. Saan mabalin? Anang arti mabalin nga sumrek? No, sumarong kar kada kiti estudyante nga kabagyan. Kiti estudyante, mabalin lang. Girlfriend ko. Girlfriend mo? Nagkaskasera? Abay, di mo ka di makontak? Akong pakontak ko eh. Adaman telepono to eh. Ewan, ti pa aromatic ka telepono. Ano na na? Munet sa Salvador. Mamit lang ha. Te konekta ka. Uno siya tumawag mo na. Madamdama pa yung manong nemi imaya ni Munet. Rimwari ti gate. Iti ayan ko. Di nagpastriken? Saan mo mabalin? Iparit da. Apa kung iparit da? Babae ka mamin dito eh. Kat Domingo met, uray. Saan ka nga rumumari kasto nga awang klase yo? Naka-schedule lang. Kumusta? No kumanta masangom din, nagkuyog ta. Papananda? Tagmol. Mulmul. Hoy. Kasusweldo ke. Bait lang arda. Nagpakada. Mabalin mo't lagayam. Mabalin. Nalaki dita asan ta kagpayag. Nagpating nga tanong malam. Mangal daw ta sa atong merienda sa kanto itulod. Sige nga karding. Mabait lang. Ididamo manon nemi mairuruar ko pa laeng ni Munet. What? Nga oren nos kagangailaeng manunemi, tipapanan mi food chain. So lang tamagastos. Siyempre. Imbes ko maurnong i-date ko isuna. Nagastos ko na, manunemi ta. No mapang kami met kada kita kayat na gatangan. Kayam? Kaya. Dakil sweldom, basit. Abi nga kayaem. Nalipatam ka din Munet. Nga amin nakalikagumam, kayak lakid din. Ited ko. Talaga? Because I love you. Sige. Sayang, baka nung... okay lang. Anak masayangan. Malmalpasan manon nemi semestre. Talon nga bulan manon nemi. Nagtrabaho hak. Kat mas daw di kiti kakaduwak. Panawak mo tenti kinapyun. Idi, nagsakit ti maysa kadagiti mason manon nemi kat nasken unay nga maiganat iti panakapalitada ti uneg ti building nga madamang ipatpatak dermi. Kuna kanyak ti purman. Di ba amumon? Amukon sir. Boss, susurwag na ko nito. Hiliblibas ko na ko iti daw. Bakasyon mo saan kitirabi. Sige. Agyan ka karata pangiran. Mangayab ka piyon mo. Tani, ganatin ni boss na ito. Nilalaing mo man. Gawon boss. Nalaing ako ngagpalitada. Kaya't nangasawan manong nemi talo lang ang bulan ko iti construction idi na ipromotak. Nagbanin ako ng mason manong. Takabayla ko ti trabaho ti mason. Adan bugot kumiten nga piyon. Siya anak ko nga piyon. Iti sakbay manong nemi nagbakasyon ni Munet iti lugar mi nag-date kami manin. Munet, na-promote ako, di makal ti sweldo ko. Nasyat na nung asta. Di kada agpatingga ka lang ti construction. O yan. Nangabali Mabaling ko dumat nga rabin tagbasa. Anak ko mga kurso. Construction. Susapo yun. Construction nila ta. Kurso nga construction iti TESDA. Nagdamdaman ka. Kat sadyay, masusurok ti amin. No ituloy ko ito, agtrabaho ti construction, adamat limitasyon. Saan ko nga aramidan, no, saan dang ipalubos. Ngayon no agbasa, kad no ipalubos dan dun nga aramidek, kat kaya ko na, nag-adalak nga ro din.
Alisto nga rin ti asenso ma. Kahit ko nga rin ti umasenso. Tapno, sana ka, paudi ka na. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi inraping ko tinagpas sa titesda. Alisto anong nemi nga do, di kiti nasusurok, gabuta talaga nga kayat kong susuruin. Mas daw da nga ron, no kasanulaing ang tilaing ko. No kalikagumak, talagang mapasamak. No kasapulan, adot ipamuspusan. Ngayon sa mo kayat, adot alibay. Kunak manong name takastat man badlaw ko kadagiti pinanawak nga piyon. Kaslaon interes dang umasenso. Kasla kayat dalat nagpatingga kas jay para batil, para yawat, mababaon. Agpatingga lang ti kababaan nga sweldo iti construction. Sakbay manong name nga nalpas dayta nga tawen nga panagbasa ni Monet. Naka-schedule man iti panag-date mi manong. Hindi mapangko alain ni Suna manon nemi iti dorm nga pagkasaraan na. Kung nakanyak ti sikyo, ay na, adda imun unang imsika. Sino boss? Ni Eric. Di tayo ba isang amang paspasir kang kuha na? De kutse. Ano Di ba girlfriend mo ni Monet? Girlfriend ko. So nga may date ko ngay. Kaya pa nga makidate palat sa bali. Karding, datat pagkunaam nga kasta nga klase nga babae, saan nga mapagtalkan? Saan na ka nga pudno nga ipatpatig ni Monet? Adada nga kay kahit ni Eric, ape ko na, di kutse. Baknang. Kitsi ka ngay. Naumay ka. Nakakommute ka. Ganang trabaho? Construction. Sumad lang nga, di mo pa ino may kat nga may pinsan at sabihin to ta, imam. Kagangi dita eh. O sa nag-ore ka sa parang ikat mo, markalat ta. Napananda nga ta. Dato, tsaka mo. Kaano pa nga damang nagdagas kang kuha nga nakakutse? Ang dadwa bulan nitan. Basta kaya. Nasakit niya. No mamuam, nga di girlfriend mo, kahit adamang i-date kang kuha nga sa bali. Baka mapandag boyet sine. Naibuyam ka din ni Monet sine? Di na kayat? Ngam no Eric, teka doa na kay. Sus, baka akit inarakop daytan. Baka bimbinisito daytan. Nakaw, first year college na pa lang. Baka nag-check-in na ti hotel. Baka sanang na virgin pa ni Monet. Talay pagbagam sikyo, panahon ka manlaingin. Saan ka mo masaksaktan, Karding? Ibagbagak lang ka. Saan ka ang talag ti kasi ti klase na nga babae? Sayang na takwartam. Sakam langin nga nakapagkita ka nakapagsarita kini Monet manong name di marugyan ti first sem. First sem, iti pa nag-second year college na. Rimor manin iti Kate manong name nga sila mapilpilit nga rimora si Mau kanya. Kapay manin. I-date ka manin na. Paggasgastusam lang. Ornungam langin. Di mo kayan? Amom Karding mababain ako na keng ka. Masasya na keng ka eh. Siyempre, oresan ko kumakayat. Ipapilit mo, gatangin para kanya. Saan ko mat nga papilit no, di mo kayat eh. Ngandamdaman no, kayat mo. Uwin ko naman. Karding, samo lang yan ipatpatuloy, sayang. Dagit itad mo kanyak. Gasgastusan para kanyak. Ornungam lang yan. Para ken ka. O na para ka rin kaabsat mo. Di ba? Agrawdor tumatan ni naganan na tayo adyam ni Jenny. Agrawdor tumatan ni Jenny.
iti high school. Ora saan ka makapaggraduar, makapag-college, baka kabaylam to nga pag-college sa ating mo. Hindi ka makawatan. Hindi ka makawatan mo, net. Sorry, adan sa bali ng boyfriend ko. Ana? Adan sa bali boyfriend ko. Ni ka di Eric. Owen. Siguro magbagkakingan ni si Q. Nga may nakalala ni Eric. Sorry. Sorry, Karding. Saan ka na itong baltikarikan ka? Sa bagay, ba't ka dito ingkarik Jack, ingkarikan ka nga, siksikan doon lang ang lalaki ni biyag ko. Basta inaklon ka, I love you to. Tanay tama ti marikriknak. Ang sa anak nga nagkarikan ka nga, siksikan tulaeng. E di mamamok ni Eric, nagbaliwan ti riknak. Napanunod ko, sikas ka ni Eric tirumbeng ayatek. Sana kas kanyak? Na construction worker lang? Sorry, Karding. Amo ka ng sakit para kayang ka. Hindi mo sangard nagsusuri ak. Wala din ito. Apeg luha ka. Sino ko matisang na makaluwa? Manipod hindi adatan hindi elementarya. Inayat kan mo net. Nagrural lang aro din hindi adan nagkinawatan di puso ta. Kaya di Valentine's Day nga naklon mo kanyak. Nga panangaklon mo kanyak. Sakit ita. Yung kaligagom ko timay dito syudad tapos nung makita kan makastrita ka. Di ka nakarigatak tiyo masenso. May promote it trabaho. Makaadal ka digit kahit kung adalin. Ngaman pagpatinggalan di construction. Galpasan na. Kasi sumad mo. Isong harad nga susuri akan ka. Masyanak matkan ka. Siyempre, adon digit initad mo kanya. Kaya talagang mamati ak kinapudnom. Lipatan na ko. Adadun dita timas may ikarikan kami ti siya. Akasmat ko na nga adada ono adda sa bali nga adada may ikarikan niya kami ti siya. Alam maawatan na kumamet. Kahit ko nga kahit mo nga saan lang nga construction worker. No digit kahit mo ngagbali nga professional na kaskin ka. Tanaka na naman ti pa makapagturpos ka. Sorry Karding ha. Siyempre, dahil ko man ti mauding nga yung may muto itapno saan kang gastos pati pletem. Dahil ko man ti mauding nga yung may muto ikan para kakitam kanya. Gabuta, iparit ni Eric. Ingkarik namin kang kuha ng isinakan tapno agtaling na edang isuna. Karding, sorry ha. Kani daw dawat ko, Karding, makasapol kanto ti sa bali. Daw dawat ko. Jack may ladawan manon nemi no kasano ti sakit o no sa data nga napasamak. Okay. Jack among niladawan. Basta nasakit. Nakasaksakit. No ori na Jack pay binapadpadasan iti minom ti arak no mabaling kumakit padasak met ti minom ti arak. Ngamsang ko inaramid manong. Uno man pesulsulisugan nak dagiti katrabaho. Karding! Dahil iti solusyon ti problema, makan! Marigat man na ambisyon. Rama naman ti basap sa pula ma.
Nasaan lang nga tayo makan. Uminom ka, relax ka, makan. Si Mango lang, Manong Naming yung nagpulutan. Ay, hindi problema maya, Karding. Medyo maapektaran pa trabaho mo. Saan mat ka pa sa boss? Anong saan? Okay man ti problema, trabaho ka. Ano dapat hindi ipapintas ko? Challenge kanyak dito nga panangisin na kanyak di nobya. Mayat, pagbaling nga karit, dahil panang paay, wano panangisin na kang girlfriend mo. Ipanagnak mo kang kuha na. Nauri ka straight ka sa saan mo. Apay, iso na lang tumasenso. Kapot na maka-adult na, makapagturpos na. Madanda iti karakuradang degree. Ada mo degree ma. Nakuturpos mo dito, panagtrabaho, managbasam test na. Diyak ka, mariro kita. Ado pa yun, amom ngam dito ay nag-graduar dito nga kakadwa tayo nga dahil engineering, mono-engineer. Di mo unay saksakitan din na pasamak. Saan mo kumay palubos, Karding? Nga ad nga may dagal tibiyag mo, nga bulay ang kareta. Teko na kon. Pag balinim nga dita, nga panang busted mo, panang ngisina kang kaning munet, stepping stone mo. Tapno, ipakita nga talaga nga nagbidod na dyan nga babae, nga nangisina kang ka. Sige. Okay lang. Nagatod sa balit na nga babae. Nagwapo ka, nagsingpad ka. Sabi nga, di mo Armen ni Karen. Sino ang Karen? Boss, dadya tiyanggi. Di ka ba't ngamit mapandya tiyanggi. Di ka ba't gumadgatang ti sigarilyo, no candy, no arak. Kakaasi kami pa yung mga ayab keng ka, no, ada merienda. Umayag pa merienda ni boss. Diyan kami kahit nga iruam eh. Tapos nung sa mga sapulit tiyan mo, so pa paggastusan. Siyempre, nagpamerienda ni boss, ni kontraktor. Kaya mamanumot nga umay. Kaya nung sa pulang nga rin tiyan ko. Na muna damat break tayo, tumalim bigat. Kaya tuwan, kasi galat saan nga pa nagbinibinanda, sobra, at panangimot mo ito mag-game. Saan nga panangimot? Panangin-inot. Manong Nemi, inaibak ni Jenny dito syudad. Tap ni Sir ko di trabaho. Tayo to next sem, Manong Nemi, pagbasaik to ni Sunan. At na kami ng Sir Kakang kuha na Manong Nemi, nga karinderya nga dati asideg, nagkasapulan ti Sir Ventura. Kuya, thank you ha. Basta nagsisikot ka. Next sem, siya akong tibang tibag-bantro ko lang. Kaya din ko, sweldo kita. Kita, ornong nga para kada kita ay gastusep. Diyan lang magbantro ko lang, tibag-kaitan ko kaya kakit. Una, sa pagtipunan tati, ipauit na nga para kada tatang kinanang. Kaya kastamit ng kani Hasmin. Basta saan ka papahariman, kinapinda sa kamat nga rod. No problem, kuya. Kahit ko ti makaandal. Kahit ko nga may yaon tayo trigat. Tapos saan tayo ang talined ng kasya lang tibiyag tayo. Kumusta kayo kani? Ate Monet? Awan kami. Abay, met. Diyos ko. Hindi abda kayo balang telementarya kit sweethearts kayo. Nakasapo natin sa balik. Balik. Hanga bale. Tato sa balik ang babae. Timakon ko na nga trial. Santo ang baliw. True love. Ano sabi nga TTL mo? No saan nakamot ng patpatek jay pangipakarik na ang TTL? Tinak mo ni patpatek. Ngam kahit kong iparignek. Linoloko ko yan. Ayatem ka din ti babae. Kasamot ka mangipatpatek ka? It's unfair. Manong Nemi ti kontraktora mismo ti masadig kanya. Karding, ay sir,
Tuga ka tayo bagakang ka. Pero sir, siya ka din tagbalin nga purman, sir. Nakat nga ito pa yung purman. Siya akong tagbalin nga kontraktor, sir. Siya akong tagadwang nga mapanagsapot ti kontrataan nyo. Ada, nang tawag kanihag. Gamutan mo nga. Agkonkontrata. Ada ka sa pulda nga skilled worker sa di Saudi. Saudi? Sikat di may isang recommender ko. Sa anak nga mabain nga may recommender kang ka, karding, gamot na kitak na laing mo. Alagang nga, napasnag ka nga, mga mo, kalagiti kayat mo nga mo. No saan mo nga mo, adalam, masapul mo nga mo. So, kung ako na kang ka nga, sa anak nga mapabainan nga may recommender kang ka. So, yun ang tagadok dito, sir, nga, recommender yun, si Kalang. Tadyakat makisayan ti force ko. So, nga rin nga si Kalang, kapot no si Kalang, sigurado nga maala ka. Ngayon ng mga recommender at kaduam nga agapot ito, baka sandan tumadla makapasa. Napindas na ito nga trabaho. At ang mano di kitigat, may recommender. Kahit na sa wen, ngumato kayo nga sigod, saan kayo nga mga rugi iti baba. Dadya kumpanya mismo, iti kakonkontak ko. Kit, anang aratmit ka sila gunggunada, sir, na aramatan na kayo tap na mag-rekomendar. Siyempre, adamat gungguna ka. Nakatangaratmit parang trabaho nga bayad na si Kamat. Kaslak lang may samat talagang recruiter. Ay, napimpinas nga dagiti kontakin ta, kadagiti kas kanyak, nga dut amunan, nga makabael ti kasapulan da. Saan nga dagiti recruiter agency. Dagiti recruiter agency, awan na muda. Tilang sapsapulan na da pagbayad mo. Handa nga sa pulan talaga qualified ka at trabaho. Sa bakit, sir, gusto kayo. So, nga pa, dinapabay na, duwa kayo. Ada may isang komentar ko kayo, di may sa grupo. Duwa kayo. Intun ka, no, sir? Isaganan, dagiti na sikir ng isaganan, ha? Ubramitan. Tapos nung ka sa tagat saan ka mag-ipit. Hindi anak makapagtrabaho. Dahil siyempre, sayang ang mga sweldo. No, panakaisaganan, dagiti masapsapol mo. Nukas ka sa nung laing garding. Baka nasa sentong dibiyag mong imsiyak. Manong nemi kaslasaan nga napupuutan ti pa nagtulid ti panawin. Napagkasata na ka nakadanon dito sa Saudi Arabia, manong nemi, babayan ito yung rekomendasyon iti kontraktor, iti nagpaayak akat construction worker. Ken babayan manong nemi ti panang test da kada kami. Sana ka narigatan, ka naglasat iti narigat nga trabaho tanalpasakon. Nagbalinak nga supervisor manong nemi ti may sa construction firm na dakila project iti Saudi. Kaslak lang may samot lang nga naggraduar ti engineering manong nemi. Ngam kabut experience ko, ken panagadal ko manong nemi iti kasto nga trabaho. Kaslasa nga napupuutan manong nemi. Manong nga taon ko dito sa Saudi. Napaggraduar ko manong nemi ni Jenny iti kurso nga nursing. Napaggraduar ko manong nemi ni Hasmin iti kurso nga accountancy. Jabalay mi manong naming ako nak. Nga sambat ka din agtedted, sambat ka din nga delikado no saan una nga napigsa nga bagyo. Nagbali na konkreto. Nga, katas Saudi ako nada manong nami. Gabot saan lang nga basta konkreto. Kunanda kat napimpinas pa yun nga balay ti Hawaiano. Hambit ti Hawaiano ta bakarakit. Para may nakapimpinas ti balay da. Ngang arig na kasi dyan manong. Nagkakpayan manong nemi ni tatang kaninanang tipuunan da.
para tinegosyo daw. No, hindi kin makital-talo ni tatang manong nemi ng babaen kaniyak manong nakagatang kami, kanakasalda kami tinalawa talon kandaga. Nga iso, iti asasikaso ni tatang, kaninanang, kanagbalin pa yan nga pasto, uno pasturang kadagididingwen manong. Kada pa yung negosyo mi, manong nemi, ngagbay and sell kami kadagidi produkto. Aggatang kami, ta kami ti pagkatangan dan, uno paglakwan dan, kadagiti irik. Numampay, ipangpangina mi, ti ragila ko mi, ngem ti gobyerno. Tapno di kastagat umeda ka na kami. Kuna kaniyak manong nemi, dito kinaduak idigin rekomendar ni engineer, ni kontraktor. Harding, ay, ana, di pala umanay, dagiti pakakitaan ti ado nga bambanong mo. Tapno isardeng mon, isardeng ko trabaho. Purgod kan. Sayang lang. Handak pala palubusan eh. Saan na ka palubusan na? Kamuta kayat na. Napinta sa katalaga trabaho. Oh, naragsaka ka di Karding? Naragsaka ka siyempre. Apay, natulungan ka di kakapsat ko. Imasinso ti biyag mi. Gabulay nga ti kantak dito sa Saudi. Iti manong ang tawin. Aguban kan Karding. Oh, sus, gamit. Hubingak pa eh. Nasurok lang nga 30 si gamit. Ito na minsan manunay mi nga tinawagan nak ni Jenny. Kuya? Oh, Jenny. Kamusta tinres nga ading ko? Okay lang. Narigat nga ng laka. I love my work. Nasa dega ka na di pasyente. Iso na saan ka mabanong ti trabaho. Nag-asawa kan? Oh, may plano mi. Di boyfriend ko. Umuno na ka matang ha? Ikit kasano kumarag nag-asawa. Kita asawa. Di kuya, min. Noapikit kami na nga di mo malipatan dahil dyan nga munet. Awan damag mo kini munet. Ni Hasmin, kaslada na ibaga na kanya kidi. Padasag tuman tawagan ni Hasmin. So man di pagdamagak, noadam mo na may pagkip kini munet. Ngayon ti, pag-interesan pa lagi ni munet. Awan, kahit ko lang mamuan. Nikati pala yung munet, kuya. Ti adat tapusom. No pa adun katawan tinapalabas. TL. TL ka lang nga TL. Tuno ko, nagbaling nga timal. True love. Apay, saan ka din nga true love? Panag-Greek namin, panagayat mo kini Roger, nga boyfriend mo? Amon. Amon lang sa bali, susuna ko lang. So, the first and last love ko, kastama ti suna kanya. Oh, dito naman ko nga TL. Ngem, saan nga TL, idi, panagayat ni Munet ken ka. Tapos, sige malang nagko na kuya, nga di na pulos inkarikan ka nga siksikan to lang tilalaki di biyag ko, di ba? Basta I love you to, kunan na, aw mati ka rin na. Ngayon si ka, inkarim idi, nga isuntulaeng. Ngayon unfair, linuno ko rita. At daragit ikari ko yung naskan nga rakrakem, saan mo itong palin? Takayat mo ka di pa ni Munet? Oray no, siguro, nabayagan nga da asawa na. Insublat ko manong name nga tinawagan ni Hasmin nga burdak. Kuya, madamat office work. Libas ko nga, inahalit cellphone ko sa imayak nito yung CR. Pasensya kan, adin ko, nga accountant. Nagbibilang ado a kwarta. Pinanood kami ti oras binto, kin oras yun tayo. Nakasiritak ba't kami ni Jenny tayo. Sabali trabaho ni Jenny, sabali kanyak eh. Mabalin ni Jenny nga, ialing-aling lang ti panagbisita na ka nagiti pasyente. Sabi ka di kuya, hindi man andaan mo may pagkip kini mo rin? Damdamag ko lang. Ngayon no kayat mo,
trabaho to. Ano nga trabaho? Mangbili na to, tiba isang tao nga mang-investigar kay ko na. Private detective. Kasi taramidin ko ya. Alam, sige. Alam nga rod. Kahit ko mga muhan, tika sa saad na. Kahit ko kumustahin ni Suna. Kahit ko mga muhan, tipakakunta ka kang na. Ta, makasaritak man lang. Orayin ton kaaldawan lang digiti puso. Kat ni? Dandanin? O sige kuya, ikalikagong ko, basta ka. Ako pagdanagam, aramidag ti amin. At dalaang pakakuntakam kinimunet. May salang nga aldaw manunemi tinapalabas ito tumawag ni Hasmin. Kuya? Oh, ito sa good news o bad news? Good news. Good news. Anya ti good news? Ti good news, amokon no sa dino ti ayan ni Monet, kano anya iti kasasaan na. Oh, anong ti bad news? Ti bad news, iso nga, ti bad news kat naganak gayam nga balasang ni Monet. Yeah. Oh, nakalin dyan anak na. Single parent. Nga, awan ti maitulong, dagiti kakabsat na, ken naganak ken kuwana. Dagiti kakabsat na, ket hamat unay nga makuna nga napindas ti biyag da. Agpempensyon na, dagiti parents da, at nagretiro ng trabaho, ang di pa'y umanay nga para kadakwada, ti maintenance, ti maintenance da. Hamat nga nakapagturpos ni Monet, already di kakabsat na, naganakabalasan. Kang ronante amin, at sakit na. Anya? Naganakabalasan ni Monet at sakit na? Sakit na niya. Cancer? Hamat mo ko na cancer. Naalam na rin ang sakit na, hindi panangipas ngayon na dyan anak na. Ano ka di contact number? Naalam kayo ko, na? Mabaling ko ka di kontakin? Mabaling ko yan. Tit ko ka. I-chat kong tulangan. Tadaw mo lang pag-isuratam dita. Sige. Sige nga rotan. Alright ngayon mo kanyang number na. Mabaling ko pang kontakin kayo ko, na? Oh, sige kuya. Excited ka, ha? Kasapulan nak ni Monet. Kasapulan nak ti babae nga patpatay ko. Agri-ring ti cellphone number, naming and dial ko, kalpasang internet Hasmin kanyak, data nga number. Aging kasi mong bat. Hello? Hello? Monet? Sino ito eh? Ni Carding. Carding? Kumusta ka? Kastoy? Ano nga kastoy? Kastoy? Mabalik ka din yung istorya, empty kastoy. Napay nga nakatawag ka. Napay nga naskan pala tawagan na. Tapno, mangikot pa na ngay mo kaniyak. Sigamat, naging kakada ito, ikasla. Kasla di kamawatan.
Kaslawang patig, nagiting papay ko king kayo di. Tapasaktan na pay. Apay ko mga, tawagan ka, tapnulaing ay-ayon ka. Abang nga ti parang ipagarup mo, tawagan ka, tapno iparupak kang ka, nga nagbindot ka. Gabutan talaga, ba't ka nagbindutan? Ngam saan kong iparupak kang ka na ita? Ngam deta lang ti simrek adagos ti panunot mo. Gabutan da basol mo kanyak sang gani. Basol mo. No apay nga saan nga nagbalin nga napudno ti karim kanyak. No ba awan tingkar karim. Basol mo no apay nga saan nga nagpudno ti panagayat mo kanyak. Iti lukadan ta napudno ti panagayat ko kanyak. Siguro malaglagip mo na iti ka dito. Dadi gondaway nga panangisinam kanyak. Malaglagip mo ti panakaimatang mo ti panagarubos ti luwak. Saan ka di? Kadagitilaeng nga amok tagsangit. Inubi nga tsak nagsangsangit no labsak tagsao. Awan ti kinasangit ko. Saan na kami nabaot dananang kinitatang ko. Awan ti nagkabkabil kanyak. Awan ti nangagago kanyak day ayam kong arumbi nga pagsangita. Ngam di pa nangisinam kanyak. Idjaya ka nagsangit. Kinawaritak sang sangitak. Gamutaging ka kada kitoy. Mas ko mangagyaman ka, tinawagan ka. Ibagampay nga tinawagan ka, tapno ay-ayan ka, tapno laisan ka, tapno iparupak, nga kamali, tinaramid mo kanya. No. Saan ko nga ramidan dita mo net? Awan dahit iti panunod ka niriknak. Gabuta na ito ti kay papanan tinapudno nga ayat. TL True Love. Isut imparignak kanimpay ko ka. Aging ka karigitoy. Tanong saan ko mga napudno ti panagayat ko ka, hindi ko mapailaeng adang kasukat mo iti pusok. Ngayon saan ko ginaramid. Gabuta ing karik. Nga sa anak tong agayat. Noon siksikalaeng. Gabuta patpatay ka unay mo net. Manong namin nangig ko, ti pa nakaibuyog ni Munet, iti pa nagsangit ko. No, di insina nakat nagsangitak saan nga naibuyog isuna. Ngam kadagiti agundaway manong namin nangig ko dagiti sa ebek na. Nangig ko manong namin tinalaos nga pa nagbabawi na. Nagpakpakawan kanya kag bababawi. Pakawanan na karding pakawanan na kuma. Pakawanan na I'm so sorry. Di ka pinagbasol sa papakawanan kan mo net. Kan kanyak awan tinasken nga ipakawan mo nga basol. Namuak ti kasasahad mo. Kasano ti kinagrabit sakit mo. Saan nga imbaga ni Hasmin nga ading kuno, anya klase ka sakit na ita. Cancer ko rakat saan ko na nawin. Ngayon na alam ka nun na sakit mo, iti pas ngayon mo ti anak mo. Sino't ama ti anak mo? William ka no tinakan naman ng name. Saan ka naman gayam nga ni Eric? William ka naman ng name iti may kapat nga lalaki ti babyan na. Nga isot na kasikog kang kuhan. Sakit ti puso. Dandani akong matay. Dandani akong matay. Kanding. No. Sabat nga mako nga cancer deta, di ba? Ngam sakit ti puso.
traidor nga sakit. Just in case, kaslaita. Sa kupit ti marukong ko, gapat sinalaos ka man nagpababawi. Kamukla ko mga. Nusag ka kung mga insuksukat iti sa bali. Kinawan ti sa bali kung mga inaramid ko na dinagipasnek ti pa nagbasak. Natungpal ko kumatarpaap ko. Nagpintas ko nga. May sak accountant. Kat may sakamat nga supervisor dito sa Saudi Arabia. Nga nagpintas. Nga ba nagtipon. Tapno mabangon tinapintas. Natalina ay na urnos. Kanasi at nga kasasaad nga pamilya. Sampay na lato ti amin mo net. Mano ti kasapulan, tapno maagasan ti sakit mo. Saan nga sinsinan, oray kasanot kakina na. Imbaga keng kaidi nga oray kapapanan lang itad ko keng katibiyat ko. Aramidek gabot ti patpatay. Kasta ti kinapudnot palagay ko keng kamunet. Oray itad ko tibiyag ko, agbiag ka lang, aramidek. Agamanak, kating, agamanak. Agpakadaak, dito pagtrabaho ak, mga alak ti bakasyon ko. Kaya't nalaki di. Basta laki di aramidek ti, agmumonitor na tanga tumawag no na problema da. Kada siya kasuwag ka. Ipaagas ka ti kalalaingan kabipintas ng ospital. Ipaagas ka ti kalalaingan ng doktor nga concern iti kasta nga sakit mo. Kasapulan ti operasyon. Operasyon iti puso. Uwain. Kaya't mo sawan, heart transplant. Saan mo't kadi? Ano kastaman da ita, narigat. Tasin no kumatibang ti puso na. Kasapulan ti operasyon. Nariskong operasyon. Tapno maagasan. Tapno may katanyaman nga dahi ti pusok. Ngay so ti ininot nga magpatay kanyak no saan nga may kan. Agpakasyonat. Aramid ti amin. Ore magastos ko, maibos ko amin nga urnong ko. Tawan mo tin sa bali paggastusak. Natulungan ko dagiti naganak kanyak kan gastamot ten dagiti duha kapsat ko. Manaskin nga umuta nga kiti kumpanya pagtrabaho wak ket ikarok tut odo nga tawon ket aramidak. Agbiag kalahin. Agpaut pa iti biyag mo. Masilpon lang ti biyag mo, munet. Siyempre, manong name na amuan datatang nanang kandiri kapsat ko na ito nga panggap ko. No pa at dati kiti kong tao yung kaslasanda kaya't akanunungan. Manong, sayang lang. Ano na sayang? Baka saan ba't nga maagasan? Di sayang lang. Saan nga mapukawan tinamnama? Sa mesa manong, paunay mo din. Sinaktan na ka lang aro din. Kasta pa lang ti parang supapak mo. Kasla, apay. Awang ka din sa maling nga babae dito lubong saan nga ni manang munet. Hasmin, nilaing munet ti babae ti biyag ko. Susapo. Dahil dati mako ng atiel. Sige. Amo ka. Kanuanta ka sa pulam ka na kami. Kat kurang ti kwartam, aguni ka lang kuya. Nakasagana kami at tumulong. Nagawid ak nga rod dito Pilipinas manong nemi ket alisto ti panakiya sagana ti amin numanot ka sa pulanda naited ka na kuha na manong nemi tatno lang marugyan ti operasyon. Ilesak bahay ti operasyon manong nemi nagsarita kami kinimunet. Karding baka saan kung ito nang may epek sa tinalaw sa panagyaman ko.
Nukas pagarikan lang. Tapay, pampanunutin ka din nga saan nga successful ti operasyon. Just in case. Hamo pampanunutin ti saan nga panagbaligi ti operasyon. Baligi ti amin. Maimbagang ka, masilpuan ti biyag mo. Matugpal di kita rapapta. Nakasinsin ako ti poso. Karding, mamati akon yung anda talaga ti kay papanan ti TL nga magbaga. True love. Adumat di tayo kiti magbaga ti TL nga saan damat nga amo nga ipakat kan itong pal. Siyak lang. Kanadamat ti suwag mano nga talaga nga daan iti TL pa nagayat. Karding, just in case, saan mo ko mga baybayan ti anak ko? O, di pagtanagam, tamani po nagamamu kami, kini Arnel, nga anak mo. Nagbalinan nga nasingat kanya. Apamang nga naman mo, rinugya ko nga, sinursuro nga nagtaot kanya. Nakasinsin ako, di pa nagpuspusong. Dadan ni doktor, isaragdakan ko pa iting room. Di mo po kahon tinamnamam. Okay? Baligi iti operasyon, kad masilpon pa iti biyag mo. Agyamanak ka din. Agyamanak. Manong name kaduwak ni Arnel, ti anak ni Monet, iti kinabalasan. Kanapan iti chapel, iti hospital, katudwa kami, ngagkararag, na imbasnigan nga kararag. Nagabay kami, manong name nga nagparintumin. Iti malpas kami, nagabay kami nga nagtugaw. Inakbayak, imarakop kanya. Tito, daddy ko na. Tapay. Di mo kaya di makawak kanya si daddy. Kasta ka daddy ko. Makalasat ka din ni mami. Makalasat. Kahit makalasat ni mami, nag-asawa kam to. Dadada nga daddy, tawag mo kanya. Amom, nas kanunay nga, bigbigan ka nga, anak, na nagtaot ka kanya. Tano ka sunod pa nang ipatpatigukin ni mami. Kas tamat ti pa nang ipatpatigukin ka. Kas ano nga natin, tito? No, kas kada kiti bagbaga ni kiti na tuma, ibagbaga na kanya. Salsalud-sudak met. Kan adda kas jay. Kas nga niya. Nga naganak abalasang. Adda nang asawa keng kuhana. Kan idi adda anak dan, didamatan ka kayat di inaunang anak. Kas kumakanyak. Nagasawa kay ni mami. Aganak to ni mami. Baka tinakton kayat. Santo mapasamak da ita, Arnel. Ipatagdak tulat ta. O dadabukid yung anak ni mami. Santo mapasamak da ita. Nukas pagarigan ta, maanak kak ni mami. Santo kag balbaliw. Panagayit ko keng ka, Arnel. Kan talaga, nga talagang awanan ti karibal mo. Ha? Gabot na nakasaritak ti doktor. Nga wari man no baligay kas pagarigan ti operasyon. Kat masilpon ti biag ni mami. May ipaharid kan kuha na ti agsiko. Isong nga kalpasan ti operasyon kat baligi. Malaygi ito ni mami. Awantot ka rin balkon? So nga katamdeta ti panot mo. Kailangan ti pagdanagak met. Taorin no saan kundo mapututan ni mamim. Adda ka met, Arnel. Nagkawanak, daddy. Awan magdanagam, daddy.
Ore man no saan ka nagtaot kanya kang pepeso. Ngam sika talaga ti dating ko. I love you, Daddy. I love you, Arnel. Balay giti operasyon manunay kat kastawan na itiragsak mi. Kaya di makarecoveran manunay mi ni Monet. E may kami nagbakasyon dito yung probinsya. Dito Maklan, kaya nakainakan mi kinimunet. Kaya dito'y manunay mi nga naangay iti kalay sami. Huwen manunay mi. Iti mismo manunay mi nga nagatang mi nga daga. Edya kami manunay mi nga nangiredy ti amin. Sadya ti inayaman min sadya ti padi. Edya nga naangay ti seremonya. Edya pa yan manunay mi nga naisagana nga angay ti reception. Manunay mi bagada nga isungatan ti kaing garat yan nga kasarot. Iti lugar mi. Uwen man. Amuda ti istorya mi manunay mi. Tanasiputan dati panagubing mi. Karigiti mo nunanganda kami. Kanigiti katayab mi. Ato idi ti mangibagbaga manunay mi nga takamtutag katuluyan. Idi makitkita at kinadagkat mi kinimunit. Kit kunada. O makita yun. Dagpeso di kunata idi. Idubing da pa lang. O kita nyo kit de. Pero medyo nga tayong gandan eh. So damat lang nag-asawa. So damat lang nag-agdan na itong palbiyan. Nagparami dak manong name iti balay mi. Iti ama iti dakala balay mi family house mi. Malaksit ka na ita manong. At dapat balay mi iti syudad. Manong name mi. Tapos syempre, nang patuloy ti asawak ti nagbasak at naturpos na mitlaing ti kurso na. Kaya nagkopi sinanda manong name mi. Kini Jasmine nga kapsat ko. Dito mitlang syudad, manong name it nang ituluyan ni Arnel ti panagbasa na. E dito manong name it, tagsubli-subli akmat sa Saudi no kasapulan da. Pasaritan luwan no inam nga bulan, uno makatawan laing, agawid ak tumanan nga pakasyon. Naman pa sana ka na daan ti ko bukodan nga putot manong name ngem. Awan ti sa bali nga pangibilangak, kani Arnel no di nga nagtaod matlaing kanya. Yung pariknak ti pudno nga pamatig ti may nga ama akasmet iti marikriknak nga pamatig ti anak manipod ken kuan. Si maruno manunay ni Jenny idi nga nakiasawa kalpasan ti makatawan si maruno manunay ni Hasmin. Kaya nangasawan manunay mi pimintas ti biyag mi. Sala nga pimintas no di kat si mayaat talaga. Nga ado manunay mi. Nagitay umapapal kada kami. Ngam saan kami mat nga nagbalin, nga naimot, no di kat managtulong kami. Kada kita kasapulan ti tulong. Dahito iti pagkasaritak manunay mi kadagyaman naklaunay ti laing mo nga nang ornos kalbasan nga nag-insan kang ka ti detalyen. Agaman naklaunay ti anos mo nang ibasa kat sabi kumat at damat na ibatik nga adal liwliwakin pagsaramingan ti biyag kadagiti padak nga di mga adda ka man nagiti nakarelate nganuan niya talaga ti kay papanan ti TL. Turulab kadi talaga uno aging ganaing ti turulab nga abang mat ti pamanik na. Tukoy garot agyaman nga paghayam mo Karding. Thank you mat kang kakarding, thank you pa nagsunat, thank you kadagiti naruay nga nagbuya ni. Pumangata kami, salamat for watching. Mabuhay tayong lahat, Kanemers.